Good morning, everyone. Chwng tabuk oro thangnai tongdi, adai kotor kaijakma jagao thangnai. Hinkhe no nwng nai tongdi, chwng sogwi kha, nwngno phunuknai, aswkno, bye. Naithokma. Adai kotor song oro sokpaikha. Tabuk chwng. Pastor saka ba, ano saya. Pastor si sao. Hambai. Emmanuel Motha member rokno chini Twiwandal Baptist Church ni wngwi norokno kha kuphur bai norokno lamsogo. 17 ang porinai. Ruthni bijap chapter 1 verse 16 and 17 ang porinai. Tamo khe Ruth hai hwnwi sa kha, "Nono khibiwi ano thang di hwnwi ta dagi di. Nwng thang thani-o ano bo twi di. Nwng thang thani-o ang bo thangnai. Nwng tongwi thani-o ang bo tongwinai. Nini bororok ani borok wngnai, tei nini Kaitorno ani bo Kaitor wngnai. Nwng thwi thani-o no ang bo thwinai, aro no ang bo phobjaknai. Subraiyungni hamya kuk satokmung phano ang manthung. Thwima simi se ano nwng bai swkakwi man anw." O elembak chwng porimani bisingtwi Kaitor jotoni saka-o hamari rwthung. Amen. Tabuk. Kiran? Kiran? Nilima. Bokhorok rok chadi. Egen tisana. Bwskang khe wngbai. Amoni panda chanai. Tamo nwng thangya, tamo nwng thangya. Oh, hai da. Aswk maya, ai maya khe. Ukule, ukule, ukule.